ပဋ္ဌာန်းရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရန် တိုက်တွန်းလွှာ။ ဘဂဝါဘုန်းလှိုင် လူပြိုင်တူကင်း ဖက်ကွာ၍ စကြာမင်းစစ် ပြည်ကြီးဖြစ်တော်မူမေသော တိဘဝပါရဂူ သရဖူရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် ငါးပါးမှန်နှင့် ပုလ္လင်မွေအတွက် မြေတော်ဝဲဝဲ ရွှေဝဲလာမုံ ကြားပဒုံသို့ အစုံလေးလီခိုင်နှင်းဆီကို လှမ်းပြီးဆွဲကြွေ၍ ကယုတ်ကွယ်ဝဲဆဲမှ လွတ်တတ်တော်မူပြီးနောက် သတ္တသတ္တနဝတလီကင်းရာ ဤဖြင့်ကိုပြီးပြောင်းဆန်းတော်မူစေအခါ ရတနာဂရသတ္တဟဝေ ဓမ္မနယ်ကျယ်သမုဒ္ဒရာသို့ စံကျင်နေဝပရကျမ်းကို ထောက်လှမ်းမြူမွတ်ရွှေဉာဏ်တော်လွတ်လေသော ရောင်မြရောင်စေ ရွှေဘုံတော်ရှင်သောကြောင့် သဗ္ဗေလောရှုမဆုံးမောလုံးတပြင် ဝေပြမယတမေမဆနိုင်တဝေဝေညိုရွှေနေပြူစုစုတွေ့ရှလျက် နေပေါင်းရောင်နဲ့လျက်စီးတွင်လက်သလုံး ပျိုးပျိုးပြက်ပြက်တော်ငွားငွား ချောင်းရောင်ဆုံးစားလျက် လောကဓာတ်တိုင်းများကို ပြန်လောင်းရှုံတော်မူကြလေကုန်သတည်း။ ရောင်ရည်တော်ပူညွန်တွေ့ရှက်လေလူလို့လျက် မြူကိုယ်တော်မူစေရန်ကြောင်း ယသမုဒ္ဒ ဧကံဧကပရဏဟုနယထုဆံမြတ်ပဒကို ရွှင်လန်းသောဉာဏ်ကသိုင်း သမာဓိပါရဏဖြင့် ထံရိုင်းပိသစွာ စေနာတော်မြတ်ဖြင့် ရွတ်ပတ်ကပူဇော်ကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paccayo hoti sabbālito hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissarapaccayo upanissarapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo vigatapaccayo avigatapaccayo hoti. Paccayo uddeso niṭṭhito. Paccayānisesa pāḷino hetupaccayo hoti. Hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo hoti. Rūpāyatanacakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanasotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanajivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanakāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. RūpāyatanasaddāyatanaghānāyatanayassāyatanaPhoṭṭhabbāyatanamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayo hoti. Jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ Adhipati paccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittasaṃsayā dhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipati paccayena paccayo. Anantaraṃ paccayoti. Cakkhuviññāṇaṃ dhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatā akusalānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetāsikā dhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Samanantaraṃ paccayoti. Cattāro khandhā. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā abhisamānā abhisamānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantaraabhisayena abhisayo. Purimā purimā kusalā dhammā abhisamānā abhisamānā abyākattānaṃ dhammānaṃ samanantaraabhisayena abhisayo. Purimā purimā kusalā dhammā abhisamānā abhisamānā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantaraabhisayena abhisayo. Purimā purimā kusalā dhammā abhisamānā abhisamānā abyākattānaṃ dhammānaṃ samanantaraabhisayena abhisayo. Purimā purimā abyākatā dhammā abhisamānā abhisamānā abyākattānaṃ dhammānaṃ samanantaraabhisayena abhisayo. Purimā purimā abyākatā dhammā abhisamānā abhisamānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantaraabhisayena abhisayo. Purimā purimā abyākatā dhammā abhisamānā abhisamānā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantaraabhisayena abhisayo. Yesā yesā dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittasattthikā dhammā te te dhammā tesā tesā dhammānaṃ samanantaraabhisayena abhisayo. Dassanaabhisayo hoti satthahārokānaṃ arūpino aññamaññaṃ sahajātabhisayena abhisayo. Chattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātabhisayena abhisayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātabhisayena abhisayo. Cittacaitasika dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātabhisayena abhisayo. Mahābhūtaupādārūpānaṃ sahajātabhisayena abhisayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātabhisayena abhisayo. Kiñci kāle na sahajātabhisayena abhisayo. Aññamaññabhisayo hoti satthahārokānaṃ arūpino aññamaññabhisayena abhisayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññabhisayena abhisayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññabhisayena abhisayo. Nettarābhisayo hoti satthahārokānaṃ arūpino aññamaññaṃ nettarābhisayena abhisayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nettarābhisayena abhisayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nettarābhisayena abhisayo. Cittacaitasika dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nettarābhisayena abhisayo. Mahābhūtaupādārūpānaṃ nettarābhisayena abhisayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyuttakanistadhammānaṃ nettarābhisayena abhisayo. Sotayatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃyuttakanistadhammānaṃ nettarābhisayena abhisayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyuttakanistadhammānaṃ nettarābhisayena abhisayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyuttakanistadhammānaṃ nettarābhisayena abhisayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃyuttakanistadhammānaṃ nettarābhisayena abhisayo. Yaṃ rūpaṃ nisajja manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vatthati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca saṃyuttakanistadhammānaṃ nettarābhisayena abhisayo. Upanissarābhisayo hoti purimā purimā kusalā dhammā abhisamānā abhisamānā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissarābhisayena abhisayo. Purimā purimā kusalā dhammā abhisamānā abhisamānā akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissarābhisayena abhisayo. Purimā purimā kusalā dhammā abhisamānā abhisamānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissarābhisayena abhisayo. Purimā purimā kusalā dhammā abhisamānā abhisamānā akusalānaṃ dhammānaṃ upanissarābhisayena abhisayo. Purimā purimā akusalā dhammā abhisamānā abhisamānā kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissarābhisayena abhisayo. Purimā purimā kusalā dhammā abhisamānā abhisamānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissarābhisayena abhisayo. Purimā purimā abyākatā dhammā abhisamānā abhisamānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissarābhisayena abhisayo. Purimā purimā abyākatā dhammā abhisamānā abhisamānā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissarābhisayena abhisayo. Purimā purimā abyākatā dhammā abhisamānā abhisamānā akusalānaṃ dhammānaṃ upanissarābhisayena abhisayo. Utupasanāpi upanissarābhisayena abhisayo. Puggalopi upanissarābhisayena abhisayo. Senāsanāpi upanissarābhisayena abhisayo. Purejātabhisayo hoti cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyuttakanistadhammānaṃ purejātabhisayena abhisayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ purattena paccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ purattena paccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ purattena paccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ purattena paccayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ purattena paccayena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ purattena paccayena paccayo. Gandhāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ purattena paccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ purattena paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ purattena paccayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ purattena paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ purattena paccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ kiñcikāle purattena paccayena paccayo, kiñcikāle na purattena paccayena paccayo. Paccassosuṃ paccayoti. Paccassosupaddasīkadhammaṃ purattena imassa kāyassa paccassosupaccayena paccayo. Āsevanāpaccayoti. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kilesābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kilesābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalaṃ kusalaṃ kammavipākānaṃ khandhānaṃ ekarakatassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhuindriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajivhindriyaṃ kaṭattakaṭattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānekāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggekāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtaupādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanānaṃ sotaviññāṇa Nānattavaṇṇanānuyataṃ saṃyodakadessadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanānaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanānaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanānaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanānaṃ saddāyatanānaṃ gandhāyatanānaṃ rasāyatanānaṃ phoṭṭhabbāyatanānaṃ manodhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nisajja manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca saṃyodakadessadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraṇṇayuttaṃ cittacetasikadhammapaṭupadānānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatacittācetasikadhammapaṭupadānānaṃ cittācetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Odhā dakkhiṇe nāmarūpā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtaupādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanānaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanānaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanānaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanānaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanānaṃ saddāyatanānaṃ gandhāyatanānaṃ rasāyatanānaṃ phoṭṭhabbāyatanānaṃ manodhātuyā saṃyodakadessadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nisajja manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca saṃyodakadessadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito.